Dai nag-exercise ang tawo. Yun na nga ang problema. Maski sain, may kapades. Hali ako sa Bacacay, nagja-jogging ako. Huminali ako duman, ta dakulon na kapades. Ngunyan na ngani, yaon ako sa gilid kan sula kan baybayon. Oh. May kapades na naman akong bado. Oh, no! Sa MNR 58. Padabaon man ako kang MNR, oh. Ika, padabaon ka man, tatanawan ka man. Siyempre, magkakapades kitang duwa. Ako nag-o-exercise ako digdi, oh. Ika man, nagja-jogging ka man. Oh, yukuyugon mo, ha. Ta ako, may ano ko. Nagpapractice ako sa kabali ko sa kunyan. Ul-exercise ako ta kabali ko sa sungka. What? Yukuyugon mo, pati ako bubugtian na. Ano man, anong sports ang babalian mo? Bingo. What? Bingo? Sa kuya, sungka. Tapos tumbang lata. Kaya ako nag-exercise ako kang sa kuyang mga muscle. Grabe ang preparasyon ko niyan, 2 bulan. 2 bulan? Oo. Alawigon naman na anong iyan. Sarong aldaw sanang exercise, tang pagkaaga, makulogon sa lawas. Dai, uni nga ni. Aram mo, punta ki mga instructor. Aram mo, dai mo pa nga ako pighapon. Ano nga ni ang sa kuya nga ning sports? Ano nga ning sports? Tapulo ba ang sports? Irain na ta sa bingo. Ah, bingo. Chess. Chess. Mga mapagalong bagang kawatan. Oo. Ay, halat ka. Ang chess baga, kaipuhan mo dyan, memorya, tali ki isip. Nada na ma-jogging ka, mang. Eh, man, ta kun dai mo hiruhiruan ang lawas mo, dai mapansin ang sa isip. Ay, pag-arog ka. Paliyat man duman sa sungka, buda. Tumbang lata. Suka. Sungka. Ah, sungka. Sungka. Oh, champion ako duman. Aram mo ako, 10 akong defending champion sa sungka. Sa tumbang lata naman, 989 akong gana diyan, champion. World champion? Woo! Nakalibot ako sa iba-ibang bansa kan tumbang lata. Dugay ang sa kuya. Oh, tumbang lata, tumbang balde, tumbang drum. Iyan ang binaralian ko. Anas ako diyan, champion. Ang kinaluwasan, pasang planggana. Dai man kabali nga sa planggana. Napasa sa planggana, ta ibinago sa payo ko kan agom ko, nadagit. Ako na eh. Oh, no! Ka lang. Ako na eh. Himati ako. Oh. Bingo, chess. Poon pagkainaki ko, champion ako. Grabe naman, harambugan naman. Ang mga iagi pa sana, oh. Champion na. Ano, nagkawat ka? Sa loob pa sa kantulak, nag-training ka na pala. Uni pa ang pinakamalalim. Uni ang pantulo. Oh. Jack Stone. Jack Stone na naman. Alam mo, aram mo kung pira-pira yan dinarog ko? Ha? All over the world. Inubos mo? Inubos ko. Duro-duroble. Kaya hain ang hambog mo. Kaya baga mapagalon na sa kuyang, pud ka na, ehersisyo. Yo, kaya halabaw na sa kuyang preparasyon. Ay, kung dai mo naman lakaw-lakawan niyo. Ama ka, Jack Stone? Kay pongki training na araw ka. Champion. Dinawg ako. Dai mo naman nilakaw-lakawan. Huy!